sila. Ay. Okay. Video mo din eh. Thank you, Mama. Mama Pre from Zari and Zia. Yay! And then, da-da-da-dum-da-da. Mama, regalo ang dua ka baby. Kay Mama Inday. Dali ma. Dire ma. Dire na. Isan wala ilis. Picture. Smile! Yay! Ako naman ang tanong picture ani. Picture baby. Ay, ganun. To Zia from Pani and Kuya Red. Yes! Zia! Zia! Tulog na? Tulog na? Ayaw niya na inig. Mata na lang. To Zari and Kuya Red. Tulog na? Wala pa. Kani. Ari, teka na lang din. Nada kay Zari. To Queen from Zari and Zia. Kailangan kumanta sa gitna. Mag-sample ng talent bago kumuha ng regalo. Ate lang, wala di man. Tanggal mo yung pangalan. Yay! Bagong ligo. Asa ba ito? Asa pagani? Kani. Kay mami ni mo. To Mami Liling from Mama Fe. Yay! Kwarta man eh. Yay! Thank you. Kana. Inday ug kan man ang outfit. Ay kani oh. Mama po ni. From Pichay ug Blue. Ay, pabit sa'yo ni. Oh. Wala. Solar. Okay ron eh, rolikon man eh. Ay okay. Mama from Blue and Pitchy. Ah, picture. Mama from Blue and Pitchy. Ang regalo ni mo sa imong black hat apple. Thank you, baby. Thank you, baby. Pizza and Blue. Thank you, ma'am. Wala ka na. Picture ma, picture. Picture naman sa'yo. Yeah. Kana ma. Next. Pinsa pa. To Pizza Ah. from Kuya Red and Ate Pan. Dire. Okay. May ikaw na mo sabot ang nasi. Ako na itong ate ni mo. Hinday wala. Sari. Pani. Kuya Pinurin from Pani. Ako din. Abe. Yay! Ang basura ha. Ang uban nila sari naman. Ay, naigamay din ako ano. To Daddy from Pani. Bagay mo ba chay? Itong report chay. From Pani. Bagay. Kay Brown. Bagay kay Ikaw na nasabot. Yay! Wala kang lula na. Lula gumit. Wala naman. Wala na. Oh na, hatag na.